Mkul yiwen yesɛedda ass n letnin, ass amenzu n yennayer 2965, akken yebɣa di temdint n Tizi Wezzu, di lwilaya n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel. I lweqt ideg i d-tettili yiwet n tikli umussu n Lmak di temdint-agi-ni, deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri neɣ Mulud At Mɛemmer, ttilin-d iḍebbalen d leqdicat nniḍen. Ihi akka, imeɣnasen n umussu n Lmak bdan tikli-nsen zdat tesdawit n Mulud Mɛemmri, armi d tasefwart n tlemmast n temdint neɣ zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu, amecwar ideg ṭṭalaben timunent i tmurt n Leqbayel. Ma deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, aṭas inebgiwen i d-irzan diɣen ar umkan-agi-ni, anda ferrǧen di ccḍeḥ d iḍebbalen, uẓuren-d leqdicat nniḍen am wamek i fettlen seksu. Aṭas n leqdicat nniḍen i d-ittilin i tamiwin nniḍen n tmurt n Leqbayel, i lweqt ideg di twaculin yebda yennayer s imensi-ines ass n lḥedd, anda am zik-nni sewwayen kra sebɛa isenfaren d seksu d uyaziḍ. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu i Kabylie News Télévision. Idulawen, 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 Imaziɣen.